Zinoleesky don born. Well, firstly, big congratulations to him. You know, a child is always a gift. A child doesn't need any controversies. A child is a blessing. Beautiful soul that didn't beg to come to this world. Na you force am come this world. So that child is completely innocent. So please, nobody should lay any curse or make any nasty comment about a child coming, about a child's birth. You know, I understand how you feel. Someone said the child might even be Mohbad's soul. Big congrats to Zinoleesky. Despite the reserve that you guys have towards Zinoleesky for not speaking up when Mohbad was passing through so major stuff, and his contributions again and his way of oppressing other people, that doesn't mean him giving birth has anything to do with it. You know, a baby girl. So big congrats to Zinoleesky. We don't know the wife or the baby mama, or maybe we don't know if it's Naira Marley's sister, because Zinoleesky was apparently dating one Naira Marley's sister, so we do not know if she was the one that gave birth. But everything is looking good, and is happy to welcome the child into the world, and I pray that child becomes a blessing to him and his entire family. So Mohbad na lost. Thank God Mohbad get one son, a son that a lot of Nigerians do not feel that son legitimately belongs to Mohbad. They still want the wife to undergo, what's it called, DNA test to prove that child is for Mohbad. Because a lot of people are kind of like waiting. Oh, a lot of people want to donate to Mohbad's son. Like, they want to give money to Mohbad's son. They want to donate millions to Mohbad's son. But na that DNA test na dem dey wait for. They just relax. They say, okay, since Nigeria no believe say this son belongs to Mohbad, make we first just chill first now. Make we first just relax. Na that DNA test no make a lot of Nigerians donate, because they want Funmi, abi Wunmi, to do a DNA test proving that that son belongs to Mohbad. And Wunmi now, that one e no wan do again, because e dey feel like she is being intimidated, that this is not the right time. Now they are seeking for justice for Mohbad, and now una wan pull the whole pikin join. For me, I've advised her. I know how it feels, but for me, in order to get those donations for my son, because Mohbad son need all those donations. He need am. If na me, I go pimp, I go do DNA test, and I talk say, okay, now the result don come outside. Meanwhile, the doctor will also correspond with that result. We talk about the result to clear the air. Then people will start donating. People will start wishing the child well. That being said, like I've said before, big congratulations to Zinoleesky. Enjoy the birth of your baby daughter. I hope that kind of like make you get a little bit softer, you know, to have compassion towards other people and to have that human feelings towards other people. You know, enjoy your day. Don't be hot head. Try as much as possible to be good so that your daughter will be good as well. Because do unto others as you would like others to do unto you. The way you treat other people's kids, that's exactly what they're going to treat yours. So make sure you are good to others so that people will be good to others as well. Good to yours as well. So that being said, let's talk about Ghana music. Apparently, someone said Ghanaian need 50 years to be able to withstand, to be able to be like Afrobeat, to be able to be like Nigeria music. And according to Shatta Wale, Shatta Wale wrote this. He said, the way Wizkid and Davido and Burna Boy love Ghana, you people wan play them a song, their song 20%. No problem. One song from them go make your woman wet all night. E go take your people roughly the year 5050 before you guys will get what Naija is getting. E go E go take Ghana 50 years before you guys go get wetin Naija is getting in music. Your spirit of wannabe is very bad. It is by force for Ghanaians to listen to your fab? They like Wizkid. Your artist lose guard. E no make money quick. How e say play Ghana music? You when DJ play your song sha, when you no give them shishi. Shame on you all. Your artist no get shishi. Artist poor, fans poor. Music too no dey fly. They are playing, dem no fit. For my area, by Davido, 70%. So e say for area, Davido music will play 70%. You go stop them now? The problem be say your artist be broke, but they can't tell you guys. I mean very broke. Cry after you can sleep. I will tell you same thing again. Make e pain you every day. Your fab dey lie to you and it's very bad. F you all and your fab all. That is coming from Shatta Wale. Shatta Wale is now a believer. A believer. Who no know Shatta Wale? No be Shatta Wale start to dey proclaim this agitation about Ghana need to ban Nigerian music. He tried. And Shatta Wale is regarded as the biggest Ghanaian musician ever. Abi? Am I making mistake, my Ghanaian brothers and sisters? Is Shatta Wale not the biggest in your country? We have Stonebwoy now, Black Sherif, and Black Sherif may just come outside, make we dey hype o. Now I wan go join this local artist for there, dey talk rubbish. There's Sarkodie. You know, Sarkodie is good. That one calm. There King Promise and so many other people. You know how Nigerians don dey help Ghana music? You know how Wizkid take go Ghana do the, oh, you know, dey help up, oh, all those local musicians. So I'm not blaming the Ghanaians, so you know, no get hand for this. All those local musicians, dey help up, oh. Don't you know if you cannot beat them, you will join them in order to get yours? Don't you know? Well, Shatta Wale say e go take una 50 years for Ghana music to be able to be like Naija music. 50 years. Well, we already know Shatta Wale dey downgrade his own people in order to look good for Nigerians. So if na that one go make am more money to dey make Nigerians dey book am for show, Nigeria promoters dey book am. Nigeria get the population, for crying out loud. Also check the population wise. Check the population of Nigeria in diaspora. We many everywhere. So I don't understand how Ghana in the next few years, except una wan dey born born anyhow. Make una increase the population, make una dey travel go outside. And make una relax. Enjoy the little one, because I know for sure, after Naija entertainment industry, they will see South Africa. After South Africa, they will see Ghana. At least number three dey okay for una now. E dey okay. Even before they even say Tanzania make this guy for come, Diamond Platnumz. You no see wetin Diamond Platnumz do? E dey remix all Nigeria songs. Well, let's forget about that. Odogwu, see, Odogwu need to spend diligently. This guy spent another $1 million, more than another diamond chain. And this guy just recently bought a Ferrari, 700,000 US dollars. You know the importation and the custom duty. That's how we increase the money go 900,000 US dollars. Ah, Odogwu, Odogwu. And this guy, they say he buy Step London, a Rolls Royce for UK. That one money alone na 500,000 US dollars. And no be just that again o. This guy dey expect Bugatti this December. We never see the Bugatti, but they say the Bugatti is on his way. Odogwu, we have accepted you are the biggest spender. Please, I beg, you no need to convince us anymore. You are the biggest sense spender, Odogwu. Odogwu, you bad o. Please, abeg, if you are doing this just to convince anybody that you are the biggest spender, I am telling you now, stop. You are the biggest spender. Abeg, stop, Odogwu. Odogwu, stop. Odogwu. Odogwu, stop o.